wari-wari si reh enda. Si pemena, pulungen, e mekap persembahen perpuluhen ras persembahen pengataken bujur banci langsung itransfer ku rekening bendahara runggun sesuai ras si tertera i momo. Man kam perpulungen si enggo transfer banci menginfoken ku bendahara runggun Pertua Bapak Ivana Barus ku nomor WA 081332340340. Si peduaken, Pekan Keluarga. Ibebeteken man kerina perpulungen maka ilaksanaken kebaktin Pekan Keluarga i bas wari Minggu, Sabtu, 23 November masing-masing. Jadwal pekan. Si peteluken, pelantikan BPMR. Ipebeteken man kerina perpulungen maka wari enda ilakoken pelantikan BPMR Runggun Surabaya i bas wari Minggu tanggal 17 November 2020. Ipebeteken man kerina perpulungen maka ilakoken kebaktin PA terakhir wari Minggu tanggal 24 KP Surabaya. Iarapken seluruh Permata banci reh i bas PA terakhir enda. KAKR. Ibebeteken man lakoken kebaktin perayaan Natal KAKR Surabaya i bas wari Sabtu, tanggal 7 Desember 2024, ingan i Panti Asuhan Yayasan Pelayanan Kasih. Perpulungen banci muat bagin i bas aksi Natal enda, berikut kebutuhen i bas panti asuhen, biaya pendidikan, beras, gula, mi instan, telur, susu Dancow, minyak goreng, susu lansia, susu UHT, dan kecap manis. Si peenemken, Natal Perpulungen Malang. Ibebeteken man kerina perpulungen maka ilakoken kebaktin perayaan Natal Perpulungen Malang i bas wari Sabtu, tanggal 7 Desember 2024, pukul 16.00, ingan i GBKP Perpulungen Malang. Si pepituken, Natal Permata Surabaya. Ibebeteken man kerina perpulungen maka ilakoken kebaktin perayaan Natal Permata Surabaya i bas wari Minggu, tanggal 8 Desember 2024, ingan i GBKP Surabaya. Si pewaluken, Basar Natal. Ibebeteken man kerina perpulungen maka panitia Natal Runggun ngelakoken basar i bas wari Minggu, 17 November 2024, ingan i GBKP HR Muhammad. Si pesiwaken, kebaktin penyambut Permata Baru Surabaya. Ibebeteken man kerina perpulungen maka enggo ilakoken kebaktin penyambutan Permata Baru GBKP Runggun Surabaya i bas wari Sabtu, 16 November, ingan Agis Restoran, si pulung 85 kalak. Si pesepuluhken, kebaktin Padang KAKR Runggun Surabaya. Ibebeteken man kerina perpulungen maka enggo ilakoken kebaktin Padang KAKR GBKP Runggun Surabaya i bas wari Sabtu, 9 November 2024, ingan Kebun Binatang Surabaya, si pulung 60 kalak. Persembahan persepuluhen, persembahan persepuluhen lit empat amplop, buena 1.550.000 rupiah. Majelis ngataken bujur man turang ras senina si enggo mereken persembahan persepuluhen. Tuhan Yesus si masu-masu. Anggota perpulungen si berulang tahun ketubuhen lit 13 kalak ras si berulang tahun perjabun lit dua keluarga. Majelis Jemaat GBKP Runggun Surabaya ngataken selamat wari ulang tahun si mbar momo i bas minggu enda. Tuhan Yesus si masu-masu kita kerina, bujur ras mejuah-juah. Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah. Perpulungen, iundang kami kita kerina tedis. Mari ras kita rende ipandu organis ras song leader. Kam si mbelin, kam terberita, kam kap si termulia. denga si nasa. Sinalsal keleng ate Tuhan, bagi emas si ramo luntur, bagi dolarNdu Tuhan, ngarak-ngarak kegeluhen. I bas gelar Dibata, Bapa si manteki jabu kalak si tek, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus, si ngkeleni jabu kalak si tek, ras i bas gelar Kesah Si Badia si negu-negu jabu kalak si tek. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus, ras kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Tetap ikelengiNa, keniulinNa tetap seh rasa lalap. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu ras kita ngendeken Kitab Ende-enden ipandu song leader. Meriah kita ras kerina sipuji Dibatanta, perban lias ateNa e isekenna man banta. Tuhan perkuah. I bas keleng ateNa nge sebab keriahen e, gundari subuk ras pagi tuhu meriah min, tuhu meriah min. Perpulungen ipindo kami kundul. Kecibal keluarga si ngena ate Dibata, si nggeluh ngikutken kerina perentahNa. Bage me pasu-pasu Tuhan. Tuhanlah si masu-masu kam i Sion nari. Mbera idahndu kesangapen, Jerusalem kedekah umur geluhndu. Cawirlah kam metua, maka sempat idahndu kempu-kempundu. Sipuji Tuhan, alu ras kita endeken Kitab Ende-enden ipandu song leader. pengakun kerna kinilangasupen ndalanken jabu si ngena ate Dibata. Nina Dibata, "Patuhlah sekalak nandangi si debanna, erkiteken kam mehamat man Kristus." Uga nge ndia pendalankenta i bas jabuta sedekah enda? Kita masuk fase teneng. O kam ndehara, patuhlah man perbulangenndu bagi patuh man Tuhan, sabap perbulangen nge takal ndehara, bali ras Kristus takal perpulungen, janah Kristus nge si engkelengi perpulungen si jadi kulana e. O kam perbulangen, kelengilah ndeharandu, bagi Kristus engkelengi perpulungen, dingen ngendesken kesahna guna perpulungen e. Kam orang tua, ola pesega-sega anakndu si erbahanca ia merawa. Tapi i bas pebelin-belin ia, ajari dingen tegu-tegulah ia bagi si ngena ate Tuhan. O kam anak-anak, ikutkenlah ajar orang tuandu, sue ras peraten Tuhan, sabap patut idalankenndu. Pehagalah nande bapandu, e me pedah si pemena radu ras padanna. Mari sipebagesi pengakunta man Dibata alu ngendeken Kitab Ende-enden ipandu song leader. Amat, pindo kami perpulungen tedis. Berita pengalemi dosa. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta kerina, man banta kerina, kita si enggo ngakuken dosanta. Nina, "Kita enggo erkubang-kubang ibahan dosa, tapi peridina kita maka bersih bagi salju. Aminna gia erkiteken dosanta, kita enggo mbiring bagi tengguang. Mulihi kita jadi mbentar bagi kapas." Amin. Sipuji Tuhan erkiteken dosanta enggo ialemiNa alu ngendeken kitab ende-enden ipandu song leader. Kam nebusi aku, Tuhan, Kam si peteneng tendingku, tending si ndube tertaban, teguh ku adepanNdu, malem kel ateku, Bapa, dan keleng ateNdu. Kupuji gelarNdu, Bapa, mulia gelarNdu. Teguhlah aku, Tuhan, i bas pusuhku Kam ringan. Petetapndu aku, Tuhan. Perkuah keleng ateNdu naruhken kami perpulungenNdu mejuah-juah. I bas kami banci bersekutu memuji Tuhan, janah enggo ka endeken kami ende-enden pujin penembahen kami man baNdu, Bapa. Maka i bas paksa enda ate kami ngaloken kebenaren Kata Tuhan. Firman Tuhan si la pernah berubah, nai-nai nari genduari seh rasa lalap. Firman Tuhan si jadi gegeh man kami, i bas kami banci naluken erbage-bage tantangen i bas kegeluhen kami. Firman Tuhan si mpengasup kami, nggeluhken geluh kami sentudu bagi si ngena ateNdu. Kesah Si Badia nampati kami i bas kami ngantusi KataNdu. Maka tangkas KataNdu man kami gelem kami, pakeken kami bas geluh kami. KemahenNdu pe si pakeNdu guna ngelumbaken KataNdu, Bapa. I bas gegehna si kurang, gegeh Tuhan sampur nampati. Maka radu iberkati kami alu kebenaren KataNdu i bas paksa enda. Bujur Bapa si ni Surga, ngerana Kam, kami enggo sikap guna ndengkehken kebenaren KataNdu. I bas Kristus Yesus Tuhan kami. Amin. Kekelengen ni Tuhan, mari dage sibuka Kata Dibata si jadi renungen man banta i bas paksa enda, i bas Kitab Ulangan, Ulangan bindu 12 ayat 25 seh 28. Ogeken kami secara tunggal man banta kerina bagenda firman Tuhan. Man sinusurndu. Babalah persembahen ras pemere si nipadankenndu ku Tuhan, ku bas ingan ersembah si sada e. Persembahkenlah i je persembahen-persembahen si arus itutung i das datar batar-batar Tuhan. Bage pe persembahkenlah i je persembahen-persembahen si man panganndu dagingna, tapi darehna arus amburkenndu. Online. Bapak, Ibu, dan saudaraku yang dikasihi oleh Tuhan, kondisi enda akap kami labo siarapken kita, ma bage? Tapi enggo jadi, enggo seh. La mungkin kita ngatakenca, kalau bisa, gak usahlah masuk, ini bisa menghancurkan keluarganta. Tapi la banci lang, enggo menjadi kebutuhen man banta. La akapndu bage? La sibaba HP-ta saja, aku begitu. Kadang kalau lupa, entah di mana ada perjumpaan, tiba-tiba tading kuban HP-ku i. Sebab je kerina ma bage. Ulihken ka. Mungkin sampai setengah jam harus aku kembali ke tempat semula, tapi bagem kebutuhenta genduari. Tapi ertina, bapa nande turang senina, jangan sampai gadget kita itu menggantikan posisi keluarga, si kin e menjadi kekuatan i bas kita. Si perdiateken, mbera enda la jadi man banta, kemana-mana misalnya kita ada kebersamaan dengan keluarga kita, makan bersama, tapi masing-masing dengan gadgetnya. Oke. Masing-masing dengan gadgetnya. E me si perlu itengeti, me bage. E me si perlu itengeti. Ketika keluarga kita tidak utuh, terlebih adi keluarganta e la sibaba i bas nggeluh erkemalangen man Tuhan, maka la banci lang keluarganta akan hancur. Keluarganta la ngasup ngalaken erbage-bage tantangen i bas kegeluhen enda. Firman Tuhan i bas Minggu Keluarga sekali enda. Kitab Ulangen 12, kekelengen ni Tuhan, berbicara tentang perintah Tuhan, undang-undang yang harus dilakukan oleh bangsa Israel ketika mereka sampai di tanah Kanaan. Enda, kalak enda bas perdalanen gurun pasir denga. Perintah e ibereken Tuhan man Musa gelah banci isehken Musa man bangsa Israel. Undang-undang untuk bangsa enda tetap setia ernalem man Tuhan. Tandaina kal bahwa Allah yang hebat itu, Allah si Mada Kuasa e nge si enggo naruhken bangsa Israel, bebasken bangsa Israel dari Mesir sampai nanti ke tanah Kanaan, perjalanan 40 tahun. Tandaina kal. Ola sembahndu Aku bali ras bangsa-bangsa si deban i tanah Kanaan. Itu jelas kata Tuhan. Maka adina siidah pe i bas ayat 8 sope jadi bahan renungenta, kekelengen ni Tuhan, Tuhan tidak mau. Adi sedekah enda bagi ate-atendu ersembah man bangKu, enda Aku la nari nggit bage, nina. Ya, adi sioge i jenda katakenna, la banci ate-ate bagi sedekah enda dalankenndu. Ya. Adi enggo seh kari paksana, lanai banci bagi si gelgel perbahanenndu, seh asa genduari kerina kam biasa nembah bagi ate-atendu. Sedekah enda bagi ate-atena. Dikenca la bagi ukurna Tuhan, simbakna Tuhan me bage, merawa-merawa, jungut-jungut. Kalau bisa kami kembalilah ke Mesir, padahal mereka yang minta supaya Tuhan bebaskan. Dekahen jungut-jungut, dikenca la bagi ukurna Tuhan e, sembahna dibata-dibata si deban, kan seperti itu. Enda ola nari bage, nina Tuhan. Bahkan adina siidah kekelengen ni Tuhan di pasal 12 ini sangat detail sekali aturan yang diberikan Tuhan kepada bangsa Israel, secara khusus kerna persembahan. Babalah persembahan ras pemere, ya, nazar, ya, si nipadankenndu ku Tuhan ku bas ingan ersembah si sada e, ertina ingan untuk nembahken persembahen, ntah persembahen tutungen, nazar kita, e pe inganna tentuken Tuhan, la banci ate-ateta. Tuhan yang menentukan. Dagingna si enggo persembahkenndu e banci panndu, tapi darehna la banci panndu. Sebab bas dareh e lit kegeluhen, ya, adina siidah sope si e. Adi genduari kita me sedap ka si pan getah e mage, la kapndu bage. Kalau aku memang enggak. Bukan dalam rangka soal keselamatan. Man bana soal keselamatan e. Adi la pan dareh selamat, dikenca pan dareh la selamat. Labo soal si e. Yesus jelas adina sioge i bas kitab Injil Matius pasal 15, ya. Yesus ngatakenca labo si bengket e si ngeliami, ya. Tapi si ndarat e nge si banci ngeliami kam, si ndarat bahasa, kata-kata. Banci meneken kam, banci ngeliami kam, dikenca la banci kita metenget menjaga kata-kata si pedarat kita. Tapi adina si bengket e, 3 jam kemudian akan dikeluarkan, ya, kalau beres pencernaan. Bagem cidahken Tuhan arah Musa nandangi bangsa Israel. Si paling penting i jenda adalah kerina e i bas penembahenndu man bangKu harus tutus. La banci setengah-setengah. E nge intina, mau di PL, mau di PB, mau di Surabaya, mau di Cikarang, mau di mana pun kita ersembah man Tuhan, la banci ate-ate. La banci setengah hati. Tidak bisa sembrono, tapi harus sungguh-sungguh, pusuh ukurta. La banci biberta ngenca muji Tuhan, tapi pusuhta ndauh i bas Tuhan nari. Sungguh-sungguh sepenuh hati menyembah Tuhan. Menyembah Tuhan labo hanya terjeng bas gereja, me bage. Di mana pun kita menyembah Tuhan, termasuk sangana kita erdahin, termasuk sangana kita nyetir, me bage, termasuk sangana kita i perdalanen, e pe termasuk bagian dari kita menyembah Tuhan. Terlebih i bas rumah pertoton si gejapken kita Tuhan hadir bersama-sama dengan kita. 2 jam kap ngenca bage. Adi umpamana bas HP ta lah je Pustaka Si Badia, je si perdeteken, puji Tuhan, haleluya, enda enggo ka masuk ka berita si deban, enggo ka kita lebih konsentrasi dengan berita-berita di sosial media kita ketika beribadah yang kurang lebih hanya 1 jam sampai 2 jam. Tutus nina Tuhan. Sebab kai? Adi tutus kam ersembah man bangKu, meriah kal ukur Tuhan nina, dingen jadi si mehuli man banta. Jadi kekelengen ni Tuhan, aturen e pelin-pelin man banta, pelin-pelin gunana man banta. Kalau kita membaca di ayat 25 dan itu diulang sekali lagi di ayat 28, labo hanya meriah ukur Tuhan i bas kita tutus ersembah man Tuhan, ndai katakenna bage, tapi erguna man bandu. Mehuli jadi man bandu rikut si nusurndu. Jadi kan diperhitungkan Tuhan itu kebaikan, labo hanya diberkati Tuhan kita yang orang tua ini sungguh-sungguh, tapi sampai ke anak cucu juga Tuhan perhatikan, diberkati Tuhan. Amin. Adi sikaitken enda, kai si nikataken Mazmur, Mazmur 37 ayat 25, kai nina Mazmur? Mulai kin kitik-kitikku nari seh bagenda aku enggo metua, la enggo pernah kuidah kalak bujur tadingken Tuhan, bahkan anakna menjadi peminta-minta. Janji Tuhan e. Klaim janji Tuhan bahwa Tuhan memberkati kita, labo hanya kita iberkati, tapi seh ku kesusurenta pe iberkati Tuhan. Jadi soal kesungguhan beribadah, menyembah Tuhan. Sebab Dibata e Dibata si mada kuasa. Idahna kal kita bage. CCTV mungkin ya bisa melihat apa yang kita lakukan, tetapi tidak sehebat kuasa Allah kita di mana pun banci tangkas kai pe si nilakoken kita. Bahanta enggo clear akap kami. Pengogen si pemena, kekelengen ni Tuhan si ndai enggo ras-ras iogeken kita, si ogeken kemahen Tuhan pertuanta, ya. Adi siidah diakenta, adi siidah i jenda, bagaimana kesungguhan Maria dan Jusup, bage selaku orang tua Tuhan Yesus Kristus. Umur 12 tahun, Bapak Ibu adalah anak Taurat ya, kalau orang Yahudi itu. Sudah bisa dilibatkan dalam peribadatan, perayaan-perayaan agama, ya. Kalak Yahudi biasanya telu kali dalam setahun datang ke Jerusalem. Yesus ras orang tuana ikut perayaan Paskah. Enggo iajarken orang tuana benaken kitik-kitik nari, "Enda nakku, Paskah itu Tuhan membebaskan kita, ikut supaya mulai kecil anak-anak kita sudah sungguh-sungguh mengenal Tuhan, menyembah Tuhan." Kepeken akap orang tuana Yesus ras rombongen, ras teman-temanna, biasa nge kita bage-bage, "Ma, aku sama teman-temanku." "Ya, nakku," kan gitu ya. Kepeken kenca enggo sada wari, la nari idah Tuhan Yesus e. Je maka kidaram orang tuana, kidaram orang tuana. Hari ketiga, Bapak Ibu, kita bisa bayangkan, ya, kembali lagi orang tuanya Yusuf dan Maria ke Jerusalem. Je makana jumpa. Mungkin dalam perjalanan bisa kita bayangkan bagaimana ketakutannya gitu ya, aru kuatir ya, "Uga anakku e, ntah enggo lit begal, si mbegalsa, enggo ka lit enda si nculik anakku e," mo bage bas pikiran Yusuf dan Maria. Kepeken sampai di Bait Allah Jerusalem, Yesus sedang berdebat, ya, umur 12 tahun itu ya. Itu kan keilahiannya itu ya. luar biasa, kemamangen kalak Jahudi, imam-imam, ahli Taurat, kemamangen hebat sekali bersoal jawab anak usia 12 tahun. Janari kin kam nakku, ih, latih kal kami ndarami kam nakku, aru kal ate kami la idah kami kam, kepeken jenda kam. Kai nina Tuhan Yesus kekelengen ni Tuhan? Engkai maka nana daramindu aku nina? Sabap aku kin harus i rumah Bapangku. Engkai maka nana daramindu aku? Sebab aku memang harus i rumah Bapangku nina. Mungkin adina bage sibegi kai nina anakta enggo siparap lakapndu bage. Ini anak nggak tahu berterima kasih, udah capek, udah nggak tahu lagi jantung mama ke mana, bage ka jawabenndu tut, bage. Untunglah Maria bukan larena beru Sinuhaji, me bage. Langa di kami beru Karo e, iye, enggo naik ku ubun-ubun, sasak e pe enggo cit. Nggak tahu mama ini udah capek. Hah? Hah? Lanai dari belas-belas e pe enggo bingung, apai si arah lebe, apai si arah pudi, me bage. Tapi luar biasa. La angkana Maria kai si kataken Tuhan Yesus, karena itulah keilahiannya. Simpanna nina bas pusuh ukurna. Karena memang sudah banyak kelainan-kelainan kan, baik dari kelahirannya juga kan. Bunikenna bas pusuhna. Adi siterusken kekelengen ni Tuhan, teks ini mengatakan, Yesus kembali pulang, na dingen reh tambahna pemetehna, tambah pe ngena ate Dibata ras manusia man bana. Jadi itulah hebatnya orang tua Yesus, Maria, Jusuf ersada kal arihna. Labo hanya secara fisik cukupina kebutuhan anakna Yesus, intelektualnya juga diperhatikan. Gelah ola bebe kal anakku e me bage. Bukan soal sekolah yang hebat, tidak. Tapi diperhatikan gelah pentar anakku e. Erkemalangen ia man Tuhan. Labo hanya soal ngena ate manusia, tapi ngena ate Dibata. Ngasup Yusuf ras Maria jadi orang tua si luar biasa. Yesus pe sebagai anak responna ajaren orang tua, begikenna kai si nikataken orang tuana. Gayung bersambut. Shalom. Meleng abo madat matanta. Kekelengen ni Tuhan, tema si seh man banta i bas Minggu Keluarga enda. Jabu si tutus ersembah man Tuhan. Uga jabunta. Perentah Tuhan man bangsa Israel, keluargandu harus tutus ersembah man bangKu. Maria, Yusuf, keluarga si tutus ersembah. Penungkunen genduari man banta uga jabunta. Apakah jabunta keluarga si tutus ersembah man Tuhan, ntah songsong nge penembahenta man Tuhan? Songsong me sieteh nge? Me sieteh nge, tah kalak Surabaya lanai tehna songsong. Songsong itu mon-mon. Nah. Nah. Sangana ujian, ya kan? Ujian akhir semester. Ye. Haleluya Tuhan, haleluya. Engkau Allahku yang maha baik. Oh Tuhan, oh Tuhan. Sangana ujian semester. Lewat ujian semester, bas kafe ia lalap umpamana. Tapi nina jenda me la bage. Nah, kuidah pe ayondu la bage nge. Songsong, tidak konsisten. Tidak konsisten. Adi konsisten, senang susah, meriah ukur, sehat sakit, mau ujian tidak ujian, tetap tutus ersembah man Tuhan. Ada uang kurang uang, tetap tutus ersembah man Tuhan. Konsisten. Uga nge bas keluarganta, rutin nge kita ras keluarganta, ras anak-anakta. Memang sibuk, tapi uga mangkana banci paling tidak ntah pagi-pagi muat berkat kerina e, ntah muat tunduh, ya. Bersama kita berdoa dulu. Lit nge saat teduhta. Sibuk kami semua, pendeta, betul. Tapi biasana adina kitik denga anakta banci denga teraturken, la kapndu bage. Adi kitik denga anakta, umur-umur, mulai kin umur setahun, 2 tahun itu masih kita bisa, "Ayo nakku, kita beribadah." Bapa sebagai imam, "Ayo nakku, kita beribadah." Tapi adi kenca enggo SMA, suruhndu ia, "Mari nakku beribadah." Gua nge, tah pagi kedun bapakku enda mate, maka tiba-tiba enggo ka. Kan ketakutan kayak gitu. La enggo pernah bage idahna bapana. Dimulai dari kecil ada ibadah bersama. Sekarang sudah besar anak-anak. Apakah bisa ada saat teduh bersama? Bapak, Ibu, dan saudaraku yang dikasihi oleh Tuhan, teknologi maju saat ini bisa menjembatani kita, me bage. Sada Surabaya, sada Jakarta, sada Medan. Orang tuana Medan, dah me bage. Mama kita ada di Kabanjahe sana, bapak kita. Seminggu sekali kita jumpa untuk bersama kita bersaat teduh. Labo muat dekahna, me bage, labo muat dekahna. Tapi bersekutu bersama dengan anak-anak kita. Mama sama bapa nggak bisa melihat kam, memantau kam 24 jam, nakku. Tapi biarlah Tuhan dengan malaikatnya yang selalu melindungi kam. Lalap silumbaken man anak-anakta gelah alu bage tehna erkemalangen man Tuhan. Uga nge kita ras nge ras keluarganta kita ku gereja ersembah man Tuhan, kan gitu. Adi nai, nai ya, me bage si inget nge nai. Taruhken Mamre e, Moria ras anak-anak seh ku pintun kap. Ih, uang kolekte pe la berena man perbapanna. Ih. Cobalah untuk ersembah pe bage. Tapi di jenda mela bage. Kuidah. Ayo kena sikap-sikap kerina i bas ersembah man Tuhan. Sibiasaken nge keluarganta, jabunta nehken persembahan pengataken bujur man Tuhan. Apakah kita latih anak kita dari kecil, "Nakku, ini ulang tahunndu"? Labo soal buena, me bage. Oh, pandita. Ula kari kam, persembahan, persembahan, anakndu kari lulus, letnan kari. Nah, perlu. Nakku, bukan karena hebat kuat mamak bapak, tapi erkiteken perkuat ate Tuhan, siendesken persembahan pengataken bujur. Labo soal buena, tapi anak kita dari kecil, Bapak Ibu, sudah kita biasakan ersembah man Tuhan. Ulang tahun perjabun, inget, pepos. La kapndu bage ketua runggun. Inget, HIS, inget, Pak Gelora Kasih. Banyak anak-anak kita tidak punya orang tua. Nakku, sekali enda enggo tamat kam, 200.000 sibereken persembahenta man Pak Gelora Kasih. Seh makana kenca enggo kegalangen anak-anakta, berumah tangga anak-anakta, dia tidak pelit sama Tuhan. La ia perhitungen man Tuhan, sebab kai idahna kita benaken kitik-kitik nari, labo hanya kita ngerana, maka kita orang tua si kin memang melumbar. Amin. Ras nge kita ras anak-anakta melayani. Enda lang kari bapa ngenca pelayanen, anak e la enggo pernah idah. La teh, ja gerejana umpamana. Bersama kita melayani, senang sekali aku, bage-bage. Sikap kal kuakap, terlibat pelayanan. Maka aku rusur bagenda, partisipatif terhadap jemaat, gelah ola ES saja si melayani. Kalau bisa, kalau anak-anak kita yang masih kecil, kita sudah persiapkan pemain musik. Jangan dulu dia bermain musik di ruang dewasa ini, ibadah dewasa. Di kelas remaja, di kelas anak tanggung, ada musik kalau memang mereka pintar bermain musik. Supaya dari kecil, ya, sedini mungkin anak-anak kita terlibat dalam pelayanan. PJJ bage, aku ambil kolekte nina, bagi anak-anak balita, anak-anak kecil, sibiasaken ia muat kolekte PJJ bage. Luar biasa, terlibat dalam pelayanan. Kekelengen ni Tuhan, keluarganta, adi tutus ersembah man Tuhan, e me jadi benteng i bas kita banci ngalaken tantangen jaman. Amin. Adi megegeh jabunta e tutus ersada arih, nggeluh erkemalangen man Tuhan, e me jadi benteng. Mbue pe tantangen-tantangen zaman, godaan-godaan, tapi ngasup anak-anakta darat ah ngatakenca tidak. Saya lebih takut kepada Tuhan daripada kepada kam kerina. Pang ia ngatakenca bage, sebab e banci ncedai masa depanku, aku lang nina. Biaren aku man Tuhan. Keleng ateku man mamak bapakku nina. Berngi sendah enggo sibenaken pekan kebaktin keluarga, ya. Dengan tema malam ini secara khusus tema umum meherga kap anak-anak, meherga kap anak-anak. Jadi pekan kebaktian keluarga kita diharapkan keluarga-keluarga i bas GBKP semakin meningkatkan perhatian nandangi anak-anak, khususna i bas konteks tantangen i bas media sosial bagi ning kami ndai, ya. Adi kurang perhatian bage pe pengawasenta nandangi anak-anak, bahkan la ibabai anak-anakta tutus ersembah man Tuhan, maka la banci lang anak-anakta ndai masuk erbage-bage dosa ntah pe kejahatan media sosial. Judi online, peredaran narkoba pe banci ilakoken i bas media sosial. Ras melala denga si deban si banci mabai anak-anakta bene kekelengen ni Tuhan. Selain si, enggo melala pembahasan tentang karakteristik Gen Z, ya. Katanya Gen Z ini memang luar biasa. Anak-anak Gen Z ini, ya, yang umumnya di atas itu, ya. Kreatif, inovatif, ya. Tapi kekurangan mereka, mereka tidak tough. Mereka tidak tangguh, gampang menyerah. Ya. Tidak memiliki komitmen jangka panjang, mengutamakan healing. Ya, sitik-sitik healing. Adi kita orang tua sitik-sitik healing, kita generasi Z. Sitik-sitik healing, ya, self reward daripada etos kerja yang baik. Akap kami e me si harus menjadi keperhatianta bersama. Mari kekelengen ni Tuhan, si imani maka harta yang paling berharga yang sudah Tuhan berikan kepada kita adalah keluarga. Amin. Keluarga. Harta yang paling berharga adalah keluarga. Istana yang paling indah adalah keluarga. Mari kita jadikan keluarga kita harta yang sangat berharga. Karena keluarga adalah gereja terkecil. Bertumbuh bersama dengan keluarga. Ketika ada konflik pun, hanya keluarga yang bisa menerima kita apa adanya. Saling berekonsiliasi. Orang lain mungkin bisa menerima kita ketika kita sukses, tapi ketika kita susah, banci jadi la nari kita alokenna. Tapi hanya keluarga yang bisa menerima kita apa adanya. Mari kembali kita sijadiken keluarganta harta yang paling berharga. Bahkan sibaba keluarganta sungguh-sungguh. Aku di dalam kasih karunia-Mu, yang hidup saling mengayomi dan melayani. Aku dan seisi rumahku. Aku dan Aku dan seisi rumahku akan selalu menyembah-Mu, Tuhan dan Rajaku, di dalam kasih karunia-Mu, yang hidup saling melayani dan melayani-Mu. Bila Tuhan menjadi kepala rumah ini, maka berkat kehidupan tercurah selalu, datanglah kerajaan-Mu, jadilah kehendak-Mu kualami setiap waktu. Keluargaku adalah surgaku. Biarkan musik mengalun dengan lembut. Mari Bapa nande turang senina. Kenca enggo sialoken kata Dibata, kita kembali mengambil komitmen. Keluarga kita adalah harta yang paling berharga pemere Tuhan man banta. Keluarga, bapa nande, anak-anak. Bahkan deba lanai kuh keluarga e, enggo leben bapa lawes, ntah nande lawes, anak-anakta, tapi sada hal si pasti, ate Tuhan bas keluarganta. Ngasup kita naksiken kuasa ras keleng ate Tuhan. Mampu kita melalui keluarga kita bersekutu, melayani, memuji, menyaksikan kebaikan Tuhan. Kalau ada di antara kita mungkin saat ini tidak harmonis kehidupan keluarga kita, Tuhan sudah mempersatukan keluarga kita agar kita menjadi keluarga yang berbahagia. Mohon pengampunan Tuhan. Biarlah ada pemulihan di tengah-tengah keluarga. Saling mengampuni, saling memaafkan. Nande bapa, orang tua anak. Anak-anak kami, orang tua kita mungkin ada di tempat yang jauh, yang saat ini terus mendoakan, yang saat ini terus melakukan begitu banyak usaha, perjuangan supaya kam sukses di tempat ini. Jangan sia-siakan kebaikan orang tua kita. Pakai hidup kesempatan si enggo ibereken Tuhan, raduken ras keluarganta. Sungguh-sungguh ersembah man Tuhan. Maka arah kegeluhen keluarganta, Tuhan ipuji ras ipermuliaken. Bujur Bapa, katandu enggo aloken kami. KemahenNdu enggo ngadi ngerana, tapi Kesah Si Badia la ngadi erdahin. Erkuasa, memimpin kami, mpersingeti kami. Maka sura-sura Tuhan, keteden ate Tuhan, keluarga si enggo bentuk Tuhan, si enggo persadaken Tuhan, keluarga kami keluarga yang utuh, keluarga yang saling mengasihi, saling mengampuni, saling bekerja sama, saling melayani. Keluarga si tuhu-tuhu ersembah alu tutus man Tuhan. Maka ugapa pe beratna tantangen perbeben i bas kegeluhen kami ngasup kami ngalakenca. Kemenangen demi kemenangen bereken Tuhan man kami. Terpuji gelar Tuhan, pegegehi kami kerina anak-anak, bapa, nande, raduken ras kerina anak-anak. Enda me pertoton kami, Tuhan, reh kami ku Kam i bas Kristus Yesus Tuhan kami. Amin. Tetap tedis kita siakuken pengakun kinitekenta. Raduken kerina kalak Kristen tengah-tengah doni enda ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la sibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahan Pontius Pilatus. Nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken. Nusur ku doni kematen. Petelu wariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku surga. Gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Enggo banci kam kundul. Seh paksana kita nehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahen. Bahanlah pengataken bujur jadi persembahen man Dibata, sehkenlah kai si enggo padankenndu man si meganjangna. Masmur 50 ayat 14, tupung si endesken persembahenta mari ras kita rende Kitab Ende-enden 316. Mesu kami man bandu. Enggo kap buah page-page si nisuan, janah pe meri bage manuk ni asu. Ajari kami ersembah bandu Tuhan, lah malem ate ras dame i bas pusuh. Nitih-nitihken erbuah bas perlagu, bas engkelengi min ola kita medu, bas si mehuli lalap min kita mbaru. Tuhan Dibata tetap si masu-masu. Seh kal simparna pemereNdu, o Tuhan, mejuah-juah kerina i bas jabu. La lit si magin pinakit la ertahan, ngataken bujur pusuh kami man bandu. Enggo kap buah page-page si nisuan, janah pe meri bage manuk ni asu. Ajari kami ersembah bandu Tuhan, lah malem ate ras dame i bas pusuh. Nitih-nitihken erbuah bas perlagu, bas engkelengi min ola kita medu, bas si mehuli lalap min kita mbaru. Tuhan Dibata tetap si masu-masu. Seh kal simparna pemereNdu, o Tuhan, mejuah-juah kerina i bas jabu. La lit si magin pinakit la ertahan, ngataken bujur pusuh kami man bandu. Mari kekelengen ni Tuhan ras kita ertoto sibaba persembahenta raduken pertoton safata man Tuhan. Bapa si ni Surga, puji sembah kami Kam, Tuhan, ermengkah ukur kami. Keleng kuah ateNdu, Bapa, tetap masu, ibereken Tuhan tetap kejuah-juahen man kami. Icukupken Tuhan kerina kebutuhen geluh kami. Terpuji gelarNdu, Bapa. Maka i bas paksa enda arah ibadah kami, endesken kami sada bagin persembahen, pengataken bujur kami man Tuhan. Pasu-pasu Tuhan, pasu-pasu Bapa gerejaNdu i bas banci makeken persembahen enda, guna dahin-dahin pelayanen i tengah-tengah gerejaNdu, bahkan GBKP jadi pasu-pasu man isi doni enda. Pasu-pasu si tading i bas kami, bere Tuhan kepentaren, seh makana tercukupi kami kebutuhen geluh kami. Arah si e pe banci kami jadi saluran berkat man kalak si deban. Tidak lebih besar pasak dari Tuhan mereken kepentaren man kami. Usaha pendahin kami jujuri Tuhan, pasu-pasu Tuhan, dalanken kami si mehuli, si benar, maka Tuhan si ncukupken kerina kebutuhen geluh kami, kai pe la kurang. Bujur Bapa si ni Surga, endesken kami kegeluhen gerejaNdu ku bas tan Tuhan, kami ngataken bujur. I bas kerina pelayanan-pelayanan si banci dalanken kami, khususna i bas Runggun Surabaya, sepanjang sada minggu si enggo ibentasi kami, gejapken kami uga belinna kuasa ras keleng ate Tuhan. Tek kal kami maka sepanjang wari-wari si bakal ibentasi kami ku lebe enda, kuasa ras keleng atendu pe si masu-masu kami kerina. KemahenNdu pandita kami, Pendeta Maria enda malem, beru Sitepu, raduken ras kerina serayan Tuhan, pertua diaken emeritus, pertua diaken kami. Tetap ersada ari, ersada ukur. Sehat-sehat, mejuah-juah, tambahi Kam pemeteh kepentaren. Terlebih ersada arih, Bapa, i bas banci ndahiken dahin pelayanen si enggo iampeken Tuhan man bana kerina. Toto kami maka pelayanen tetap banci dalanken alu sikap mehuli. GBKP Runggun Surabaya reh majuna reh sikapna. Pasu-pasu kerina pengurus-pengurus si lit, pengurus kategorial, perpulungen jabu-jabu, pelayan-pelayan KKR, tim-tim si lit si enggo mereken waktuna geluhna guna melayani tengah-tengah peken anggurndu, pasu-pasu Tuhan kerinana kegeluhenna. Bujur Bapa si ni Surga. Rikut ras kerina anak-anakndu pe si enggo nehken persembahen pengataken bujur, persembahen perpuluhen i bas minggu enda. Enda pe baba kami ku bas tan Tuhan si perkuah, Tuhan memberkati. Totoken kami anak-anakndu si bas paksa genduari sangana mengalami sakit pinakit, kami percaya, Tuhan. Pinakit si alami kekelengen kami enda. Dalam nama Tuhan Jesus, kuasa Tuhan mereken kesembuhen man kekelengen kami enda, terlebih tetap pengarapenna man Tuhan saja. Radu ras kami ngataken bujur man Tuhan, raduken ras kekelengen kami si berulang tahun ketubuhen bage pe ulang tahun perjabun, si enggo tertera i bas warta gerejandu. Bujur, Bapa, pasu-pasu Tuhan, kekelengen kami enda kerina tambah umur, tambah keleng atena man Tuhan. I bas rumah tanggana pe tetap sehati sepikir, mengalami kebahagiaan si rehna i bas Tuhan. Sura-sura ku lebe enda pe endesken kami man Tuhan, tetap Tuhan campur tangan ku tengah-tengah kegeluhenna. Bujur Bapa si ni Surga, secara khusus totoken kami ntah mungkin lit anak-anakndu si berbeban berat. Erbage-bage perbeben si alamina, o Bapa, mekuah atendu, sampat Kam kekelengen kami enda. Bere Tuhan gegeh man bana, bere Tuhan serpang pulah man bana. Kami percaya Tuhan, bersama dengan Tuhan ada jalan keluar. Bersama dengan Tuhan ada kekuatan yang baru, i bas kami banci ngalaken perbeben kami. Cara khusus totoken kami anak kami, anak kemahenndu, keluarga naras kami Pendeta Maria Permat Purba. Kami bersyukur tahapen demi tahapen i bas ia berencana masuk menjadi perwira. Enda enggo bentasina i bas wari Selasa enda ujian psikotes. La lit gegeh kengasupen i bas anak kami, Tuhan. Bagi sedekah enda pe enggo bentasina, kami percaya Tuhan menolong, mereken ketenengen, kengasupen, kepentaren. Ujian psikotes enda pe banci laluina, Tuhan mereken keberhasilen, kesuksesen man anak kami. Mekuah atendu, sampat Kam anak kekelengen kami, seh makana banci kari ia ku pusat. Toto kami perpulungenndu, bereken Tuhan keberhasilen man anak kami. Terpuji gelar Tuhan. Bujur Bapa si ni Surga, kerina anak-anak kami Permata si cukup nterem i tengah-tengah runggun Surabaya enda. Ku jenda berjuang guna banci ndungi perkuliahenna, persekolahenna. Bagem Tuhan, toto orang tua pe seri ras toto kami. Sehat-sehat mejuah-juah. Bere Tuhan tetap sukacita, ketutusen, kepentaren man anak-anak kami, tepat i bas waktuna, banci selesaikenna kerina perkuliahenna, kebanggaan orang tua terlebih kebanggaan Tuhan. La ia salah langkah aminna pe ndauh ras orang tua, sebab Tuhan si tetap engkelengisa. Pedauh i bas kerina kuasa-kuasa si la mehuli nari. Kuasa Tuhan, keleng ate Tuhan tetap si njayam kegeluhen anak-anak kami. Bujur Bapa si ni Surga, bangsa negara kami, pemerentah kami, pe endesken kami man Tuhan. Secara khusus, tanggal 27 enda ilakoken pilkada, Tuhan pe si nampati kami, ngajari kami. Si payo, si benar, si ngena ate Tuhan ipilih kami untuk menjadi pemimpin daerah kami. Terpuji gelarNdu, anak-anakNdu, Bapa, si enggo melayani i bas ibadah Minggu kami, pemusik kami, singers kami, tim multimedia kami. Tuhan memberkati. Amin. Kekelengen ni Tuhan, seh paksana kita akan melakukan pelantikan BPMR, ngogeken SK. Garing 1.1, garing 4 menimbang, Tata Gereja GBKP bab 33 pasal 138 butir 3, kedua Tata Gereja GBKP bab 34 pasal 145 butir 7, memperhatikan keputusan Sidang Majelis Runggun GBKP Surabaya, 8 September 2024 di GBKP Runggun Surabaya tentang pemilihan BPMR GBKP Runggun Surabaya. Dua, hasil percakapan BPMK GBKP Klasis Bekasi Denpasar dengan BPMR GBKP Surabaya. Tiga, sidang BPMK tanggal 25 September 2024 memutuskan dan menetapkan mengangkat Badan Pekerja Majelis Runggun GBKP Runggun Surabaya periode 2024-2029 dengan susunan sebagai berikut. Pertua Satria Buana Sembiring sebagai Ketua Runggun Koinonia dan Pembinaan. Pertua Eliezer Tarigan sebagai Ketua Bidang Marturia. Ketua Bidang Diakonia, Diaken Yan Efrata Sembiring. Diaken Yusi Widyastuti Beru Tarigan sebagai Sekretaris, Pertua Petris Heri Unianta Barus sebagai Bendahara. Surat keputusan ini berlaku sejak tanggal 17 November 2024 dan dapat diperbaiki kembali bila mana di kemudian hari ternyata ada terdapat kekeliruan. Bekasi, 17 November 2024. Badan Pekerja Majelis Klasis GBKP Bekasi Denpasar. Pendeta Irwanta. Pasu-pasu bas Tuhan nari, gejapken kami tep-tep wari, bas paksa-paksa geluh kami, ken kami bandu Bapa, persembahen enda o Bapa, desken kuman cole merimna, persembahen atendu ngena, bagelah akapndu o Bapa. Pasu-pasu dage o Tuhan, persembahen kami anakndu. Labo kapen enda mesungguh, persembahen si enggo pepulung. Ajarindu pe kami gelah min tetap ngasup mere man Tuhan. Aloken min dage o Tuhan, persembahen kami anakndu, labo ban beluh kami Tuhan, labo mere ku adepenndu. Pakeken min dage o Tuhan, persembahen kami anakndu, guna pebelangken katandu, nandangi kerina si ngepadu. Pasu-pasu dage o Tuhan, persembahen kami anakndu, labo kapen enda mesungguh, persembahen si enggo pepulung. Ajarindu pe kami gelah min tetap ngasup mere man Tuhan. Mari kekelengen ni Tuhan, tedis kita gelah banci siujungi ibadah. Senina ras. Sasduh enggo dung. Ia, mejuah-juah man banta kerina, turang dingen senina. Sada keriahen man banta kerina, terlebih Majelis Runggun Surabaya, man bandu turang dingen senina kami si sekali enda denga kam ikut erkebaktin, mari reh kam ku lebe lako petandaken man perpulungenta, gelah ku pudi wari pe pagi banci sitandan kita i bas kegeluhenta. Apai kam si mbaru denga reh beribadah i bas gerejanta, iundang kami kam reh ku tengah. Mari ialo-alo kami. Adi la lit enggo banci sidungi, ntah bas pengurus panitia, panitia Natal, lit informasi. Adi mari, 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 silakan. Panitia Natal la lit informasi. Mari, mari. Ya. Teneng kita kentisik, gelah, enggo banci sibenaken. Nah, perkenalkan, gelarndu, terus beru, bere-bere. Terus, asal dari mana? Nah, terus ke sini dalam rangka apa? Kuliah. Bahasa Karo, kalau bisa. Kalau nggak bahasa Karo, nggak apa-apa. Nggak apa-apa, bahasa Indonesia. Cek, cek. Shalom, mejuah-juah man banta kerina. Perkenalkan, namaku Maldia Bri Sinuhaji, bere-bereku Tarigan. Asalku dari Berastagi, kuta kemulihenku e mekap Aji Belang. Aku ke sini berkuliah di Politeknik ITS, Politeknik Perkapalan Negeri Surabaya. Ya, oke. Ya, bujur man bandu anak kami, man bandu pengurus Permata, catatndu tambah anggotanta jadi keriahen man banta kerina. Lit denga? Ya, panitia. Mari, silakan. Bujur, selamat hari Minggu man kam orang tua kami, Mamre Moria bage pe ras Saitun. Selamat hari Minggu, teman-teman Permata. Iya, jadi kami berdiri di sini dari Panitia Natal Permata Runggun Surabaya tahun 2024. Sedikit menginformasikan bahwasanya, seiringan dengan momo kami di minggu kemarin, bahwa hari ini kami akan menerima donasi baju untuk penggalangan dana Natal kami. Jadi untuk pengumpulannya, mungkin orang tua kami ada yang bawa bajunya, boleh dikumpulkan di kursi belakang dekat tangga saja nanti orang tua kami. Apabila juga sekiranya ada orang tua kami yang sudah menyiapkan namun tidak membawa, atau ingin kami jemput ke rumah juga boleh diinformasikan ke kami, akan kami jemput nanti sepulang gereja di ibadah Air Muhammad. Itu saja mungkin informasi dari kami, bujur. Ya, bujur, enggo banci kam kundul. Ya, man banta, turang dingen senina, kai si enggo imomoken anakta kerna persiapenta guna Natal, maka piga-piga minggu belakangen enggo ipesingetken kerna pakaian bekas si mejile denga. guna banci isikapken anak-anakta menjadi dana panitia Natal. Bujur, mejuah-juah man banta kerina, enggo banci kita sisalamen. Man bandu, pendeta ras diaken, enggo banci kam ku lebe.